Bienvenidos a todos a un nuevo video. Bueno, la última nieve de primavera parece que se vino. Hoy lo que les voy a proponer es escuchar el sonido de algunos animales y ustedes van a tener que adivinar de qué animales se trata. Por ser la primera vez van a ser todos muy fáciles, pero después en algún otro video voy a mandar algunos más difíciles. Y vamos con el número 1. ¿Adivinaron qué era? Un perro, sí, muy bien. Vamos con el número 2. ¿Adivinaron qué era? Un gato, muy bien. Vamos con el número 3. ¿Adivinaron? Una vaca. Vamos con el número 4. ¿Qué era? ¡Un caballo! Vamos con el número 5. ¿Y este qué era? Una oveja. Vamos con el número 6. No me alcanzan los dedos. 6. ¿Y este qué era? Un pato. Muy bien. Vamos con el número 7. ¿Y este qué era? ¡Qué fácil! Era una gallina. Seguramente ustedes pueden buscar otros videos donde se pueden escuchar los sonidos de distintos animales. Así que espero que esto sirva para que puedan jugar en casa y nos vemos en la próxima. ¡Chao!